Y Nomadiaid ydy'r ffefrynna. Ac yn syth, maen nhw'n ymosod. Aaron Edwards yn cael ei dynnu lawr gan y golwr. Ac o fewn yr hanner munud cynta, mae'n gic o'r smotyn i'r ymwelwyr. O dechreuad hyn llefus i'r tîm cartra. Callum Morris i gymryd y gic. Ac ar ôl dim ond munud, mae'r ymwelwyr ar y blaen. Allan at Ryan Harrington ar y llinell hanner. Harrington yn brwydro efo Dan Clark. A Harrington yn gryfach na Clark. Harrington i mewn i cwrt Cosby! A'i groeso do yn canfod pen Aaron Edwards. Ond peniad Edwards i'm cweit digon cry. 3-1 yn y wal. Nathan Brown, prif sgoriwr Dinbych. A doedd hi ddim yn wirion o bell o ganfod y nod. Strachulus a Josh Williams o gwmpas hon. Williams yn ei gadael hi. Strachulus yn crymanu'r bel i mewn. A dim camgymeriad gan Michael Wilde. 5 gol y tymor iddo fo. Mae'r Nomadiaid wedi dwblu mantais. Mae'n ddwy ddim. Horan yn ildio'r meddiant. A'r bel at Walker. Jake Walker! Ddim ond yn gallu canfod yr hwyd ochr. Ond Jake Walker sgorodd y hat-trick yn y rownd wytha yn erbyn Llanrwst. Ond yn methu canfod yr hwyd tro yma. Tafod hir gan Ben Lockley teg at Jake Walker. Yn cael ei ffenio allan mor bell a Fleming! Nach i gol! Paul Fleming yn dod ar tîm cartra yn ôl i mewn i'r gêm. Capten Dinbych efo foli wych. Jones yn codi'r bel i gyfeiriad Walker. Be'n cael ei ffenio lawr. Bron i Clark a lergyd i mewn, mae'n dod nôl at Walker. Jake Walker! A'r bel yn cael ei chlirio. Chwaraewyr Dinbych yn teimlo byna lawiod i bod. Yn chwaraewch ymlaen, medda'r dyfarnwr. A mae Cei Connah'n torri. Franklin di hwn. Harry Franklin! Ac o un pen i'r cae i'r llall. Ac ar ôl mynd ar y blaen. Yn munud cynta'r hanner cynta. Mae'r ymwelwyr wedi sgorio o fewn 3/4 munud i'r ail ddechrau. Brown. Colli'r meddiant. Aaron Williams yn gryfach na fo. Williams yn croesi, teg at Wilde! 2 gol mewn munud i'r Nomadiaid. Ac yn sydyn, mae'n 4-1. A i fod yn onest, eith Michael Wilde byth sgorio gol llawer haws na honna. Josh Williams. Chwaraewr canol cae 19 oed, sydd wedi bod yn amlwg iawn pnawn yma. Aaron Williams di hwn. Aaron Williams yn dal i fynd. Ac yn ergydio bell. A'i ergyd o yn tyrannu'n erbyn y bar. Ffindiodd Aaron Williams bod gynno fo le ag amser i gael yr ergyd i mewn. A doedd o ddim yn bell. Thomas Sadler ymlaen at Paul Fleming. Harry Lockley yn taro'r bel i mewn i cwrs Cosby a mae wedi dod at Clark. A'r bel yn cael ei chlirio oddi ar y lein gan John Disney. O cic hir obeithiol oedd hi. A fe stopiodd am ddiffyn yr ymwelwyr am eiliad. A fe adlamodd y bel i lwybr Dan Clark. A fe bron iddo fo gan fod yr hwyd. Josh Williams yn cymryd y gig gornel tro yma. Teg at y postyn pella, mae'n cael ei ffenio nôl gan George Horan. A'r bel yn canfod cefn yr hwyd ar y par canol. Mae'n 5-1 i'r ymwelwyr.